Tzia Rosa, seu 'ennia po bolli sciri ita mexina fait fustei, mexinas antigas. Deu fatzu su pilledita. Custu custa mexina dd'apu imparau in su cincuanta. Una 'orta chi ai biu chi ia biu un'omini antzianu fendiddu a un'atra persona e deu curiosa, tenia feti bint'annus e dd'apu 'ofiu imparai. E intzandus dd'apu imparau e ddu fatzu. E 'enit meda genti a ddu fai? Si, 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 medas, praticamenti appena chi si sposant, hanno il primo figlio e direttamenti E faint. Ddis benit custu pilledita e chiedint a ddis fai sa mexina. Si ddus fatzu po tres bortas e ddis bandat beni. Ma s'atera 'orta m'as nau fintzas ca fintzas candu funt in s'uspidali no. Si, candu funt in s'uspidali sucedit chi deu per esempiu no ddoi seu innias e calincunu parenti chi si 'ollat mi telefonat e duncas ddu fatzu. Deu a modu de mei fendiddu in sa fiducia insoru chi nci tengant e nci cretant, pongu una tassa de lati e ddi fatzu sa mexina. Potzu fai su segnu diretamenti imoi. In sa tassa de lati, per esempiu, ddi fatzu custu e naru, Santu Simoni Mannu, artu unu cuidu e de barba unu pramu. Sorris carralis, chi de sa barba mi arriesi, pilledita si callit e no ndi sanesi. Nosu non seus arriendi de sa barba bosta, seus prangendi de is titas nostras. Chi is titas de bosatris seis prangendi, si ddas agateis sanas e forti. Ca de Simoni seis in sa lega. Is titas de bosatri torrint prenas che s'acua in is benas. Si narat po tres bortas e fendi custus segnalis. E candu dda fait inveci diretamenti a. A sa persona. A sa persona, Si dda fatzu, no, su segnu si fait uguali e si fait diretamenti in su seno. Poi pigat su simingioni E spremit pagu pagu lati a in custas ungas e ddi fait aici. E si dda fait po tres bortas, po tres dis, e in dogni 'orta fait custu custu gestu. Ma in is didus no portat nudda custu? No, nienti, sono libere così, con le mani lavate. Certu. E spremi su lati diretamenti a a custas ungas, po fai diaici po si nd'andai su mali chi ddu est in sa in sa tita. Ma meda bortas fustei dd'at fata custa mexina? Deu dd'apu fata de candu tenia bint'annus e m'ant circau medas e mi circant totora. Ma poita dda feis s'acua? E dda feus per esempiu po ogu po dolore 'e conca, po unu dolore chi podit portai, per esempiu, intra de is costas o una gamba, e po depi connosci is segnalis si controllat su granu 'e su trigu cumenti si 'etat aici e si fait prima custa gruxi e poi si narat, Cestu Sant'Antiogu, Deu ti sani s'ogu E Santu Pantalleu, s'ogu ti sani 'eu. E bandit a innì s'ogu sanau ti. 'Olit nai sanau ti chi sanit cumenti innanti. E ghetat su granu 'e su trigu diaici. E controllat candu 'etat su granu 'e su trigu is bullucheddas chi essint. Per esempiu in su granu 'e su trigu chi essint unu pagu a conca, nant est a dolore 'e conca. Candu est togu, su trigu si ndi strantaxat aintru de sa tassa e sa sa bollicina ndi essit, per esempiu in sa conchixedda i abarrat strantaxu, narant candu est togu. Inveci chi sa bollicina ndi essit a unu fiancu, a peis o a metadi, podit essi dolore 'e brenti, podit essi dolore 'e stogumu, Podit cosas aici. E fait sempri custa gruxi diaici e nada. Ddu depu torrai a nai. E nada, Cestu Sant'Antiogu, Deu ti sani s'ogu, e Santu Pantalleu, s'ogu ti sani 'eu, e bandit a innì, s'ogu sanau ti, e ghetat su granu 'e su trigu aici.